Utore kule matoro ntukumenyithio ria maundu marathie na mbere na utabaruka gukinya ithaa riri. Minister wa barabara James Macharia mena bunge matiganite kuma gitaro gia gatagati ka bururi mari mihango-ini ya guthurima barabara ya kuma Keno guthi kuria mwena wa Marwa kuria matanyirite kuhingura barabara itiganite thiini wa kaunti iyo ya Nyeri. Tukunyitanira na mwandiki wa mohoro Victor Kinuthia akianiria na minister ucio wa barabara ari hamwe na atongoria na ateti angi akaunti ya Murang'a na nginya kuria kaunti-ini ya Nyeri. Victor Kinuthia rucini rwega angikorwo ni kuma guku studio tumenyithie uria waki wa barabara iyo urathii na mbere na haria waki ucio kinyite gukinya muthenya wa umuthi. Thengio muno Muriuki wa Mucoki na ni motoguo wauga Minister wa barabara James Macharia orondo mwe na atongoria makiria ya 10 kuma gitaro giki gia Mount Kenya marokire guku kaunti-ini ya Murang'a na magukorwo magithiururuka kaunti itiganite guthurima tabarira itiganite iria thirikari ya Jubilee ikoretwo igitabania guku matura-ini. Imwe cia tabarira iria megukorwo magithurima umuthi ni waki wa barabara nene yuikaine ta ya kuma Keno guthi Marwa iria waki wayo rathii na mbere na no megukorwo magithie kuria kaunti-ini ya Nyeri nigetha marugurie waki wa barabara iria ndirenda tunyitanire na mubunge wa Nyeri witagwo Ngũnjiri wa Mbugu twimwe kwa Inoro twire ni tabarira ire kumurathi kuruguria kuria Nyeri. Kuria Nyeri turathi ku launch bara ya hari taba ya kuria Kieni no muno wira tukwenda kurutwa muthi ni kwamba ku inspect bara eno kuma hari ya Keno bara eno ni one of the legacy projects ya President witu Uhuru Kenyatta na one of the deliverables to aheanire cia kiama gitu kia Jubilee na ni tukoretwo kuri na anduma kwetu makiwa utiundu wira kiama kira thirikari raruta ni turenda kuka kumenyithia andu wira uria kwetwo kirutwo na ino ni bara in fact ndenda kwa dire kinya ku represent andu akuma kuria Kirinyaga abugetu Kirinyaga ni macerero hanini 40 kilometers of this road ithite Kirinyaga twina bara Murang'a na twina portion kuria Nyeri so inyitithanitie county ithatu na bara ino to ya guthie Nyeri. This is an artery neo nita thakame ni andu makage handu hakuhituka mundu rathie Isiolo mundu rathie umite na nja ya bururi ino ni bara njega muno na nimona ni already twina pieces igiri already as we speak kogwo nitukenete muno ni wira uria thirikari kwetu ikiruta ni twerirwo bara ino ni guthira by December kogwo ni tugukite kuhakikisha ni twamenya haria ikinyite munene ni aroka kumi launch yathira ithu twutagira wa Johana Mufatithania ukinya mbere kumenya uria matura mahana. Thengio muno Muriuki wa Mucoki jetekeria twaria na mubunge wa kuma kuria Kiambu Wanjiko wa Kibe ni njui na kwina tabarira nyingi na muno nginya barabara nene yuikaine ta Mau waki wa barabara yo kinyete uhoro wa Mau road numenye ne yambiriria na tugirora kuria Rari na Githunguri na Gatundu North very soon ni tukorwo tuki launch segment ito ya Gatundu North no makiria tiga uhoro wa Mau road twina barabara kuma haria Jomoko yokete Mangu Gakoe ginya flyover iyo no ta bypass na bara yo ne yambiriria na ndirathi na mbere wega ni turi na barabara igikuma haha Mangu ithiete ginya ikauma handu etagwo Bob Harris ginya kuria Darugu no cio no wira wa thirikari na turiona Karimendo Dam ni wi Karimendo Dam ikuo na gukorwo andu akiambu na mai na ni project cia bata muno kogwo turauga mundu wina maitho ni arona no wa kwirigithia ucio no tumwitikirie. Thengio muno jetekeria riu tunyitanire na minister wa barabara thengio muno twimwe kwa Inoro geithia mwiroreri wa Inoro TV waki wa barabara eno kinyite ha na ni tabarira iriku ingi thirikari irathie na mbere gwakira andu aguku. Thengio muno Victor na thengio Inoro na roreri othe twina umuthi ni mui mugathe Uhuru wa Kenyatta 2013 manifesto yake ya Jubilee augire ati tukirikia miaka 10 Jubilee yako yakite makiria ya kilomita 10,000 tamu ya mbere ni twakire kilomita 3,000 tamu ya keri twakite kilomita 7,000 tukahitukia 10,000 kwa jumla na he mwako mutigarite na kogwo uria tubangite ni ati tukirikia tamu ino ya muthia ni tugo twakite makiria ya kilomita 11,500 na ni murona uria wonjoria wa area eno uhuana riu ni undu wa barabara eno he bara nyingi turaka eno ya kuma kuria Keno guka Sagana kilomita 48 kuma ha Sagana guthie kuria Marwa igakinya kindu kilomita 36 kwa jumla ira ya mbere ni bilioni 8.5 ino enge ni bilioni 6 no ni muona wonjoria wa area eno
atutengeretie muno turenda maundu ma mashujaa Oktoba andu makahuthira bara eno mwena uria wa kuma Makutano uthi kuria Keno jamu irakorwo kuo ithire wa keri ni twere na contract ati no muhaka ateithie amami aitu amakwetwo makiendia maembe guku barabara-ini nigetha mahote gwakirwo thoko na nitwaka thoko 5 nigetha mateithike nitwaka thibitari 2 kure haria Keno na Sagana na koguo tweka barabara eno tucoke turikia iringi tureka hasa ile cia kuria Mau kuria mwena wa Badeas ni mukuona wonjoria wa the entire Mount Kenya ni gucenjia muno no njire andu ati turaka bara ici kundu guothe twatura Mombatha na mutongoria twakirwa bara cia kuria Mombatha twathie kuria Madaraka kuria Githumo ni twari mashujaa kuria Kisii na koguo gutire county onemwe itigetwo na thutha kuma Baringo nginya West Pokot nginya kuria Nairobi na koguo no twende kwira andu ati wira ni murute ara mathi na mbere kwaria marie no wira ni murute ni thirikari ya Uhuru wa Kenyatta. Thengi muno ucio niwe minister wa barabara na muriuki wa mucoki njitikiria tutwarie na mubunge umwe arugamirire guku Murang'a uyu ni mubunge wa kuria Gatanga tabarira ici retana riaku kuri muingi kuria tabarira ici iraku ni no kwenda gucokeria thirikari ya Uhuru ngatho nyingi muno to tukirora atandu a Murang'a nturoretwo muno na ngeri horo wa Gatanga twina barabara nyingi muno iria twakirwo ni thirikari nitiroga gwakirwo barabara ya ciringi bilioni 2 na milioni 600 kuma Makoyo guthii nginya Gateiguru na njokie ngatho nyingi muno tondu wa Mau Road irathi na mbere gwitu Gatanga niturakirwo barabara kuma itura ria Diara egereire Kahunyu igathi kumira nginya Wanduhi ngigweta horo wa kunyitithania Nyandarua na Murang'a thirikari ni iratwakira barabara ya ciringi bilioni 3 ere gutunyitithania ithuĩ andu a Murang'a kana andu a Gatanga na Nyandarua na bara yo ni guturehera utonga munene muno tondu Gatanga ni tukuragia nduma ngwaci avocado marigo indo icio ni turihota gucitwara Nyandarua na ithuĩ tukiuma Nyandarua tugoka na karati tugoka na minji kwa ni kuonania ati ona biashara ni gukorwo ithiĩte ni guthi na mbere wega muno na tucokie ngatho nyingi muno na ona umuthi ntuonera barabara na maendeleo maria marekwo ni president witu hamwe na atongoria mathurirwo ni andu a guku Central ni maundu maingi muno na tutingihota kukomagota mothe muthenya umwe. Asante. Ndirerwo matha maitu ni guthira marathira hihi na njira nguhitu hari twanikariri jama kuma kuria Kiamba na wambere njokerie waziri ngatho ni tuhetwo kilomita 90 cia rami na ni njui kilomita icio 90 ni tugwikirirwo ona ihinda itari ikuhu na andu a Kiamba ndimwire maundu maria mothe ndamwirire makonainie na bara no meguthie na mbere ni guthie na mbere na kumarumirira na ndigirire ni mahinga. Asanteni sana. Thangi muno tuhingirwo ni mubunge wa kuria Nyeri kanini kega kieni ni kieni twi guku ni getha tukorwo tukirora kana mbeca cia muingi ni irahuthirwo wega na tukite guku ni njukite guku ndi chairman wa budget na tugacoka tugoka twina bunge othe a Mount Kenya umuthi ni mwambiririo mwega muno tondu ni mugutuona matura-ini manyu ni turoka ni getha tukorwo tukirora atiriri mbeca iria twatuma matura-ini ri ni irahuthirwo wega kana itirahuthirwo wega wa keri ni tugukona ithu ni getha tukorwo tukianirira tondu kuri andu maraka maginya na thara wene mawira maria marutetwo ni thirikari ya mugathe president ugakora nginya mundu ungi ari gwake mucii ni aranirira akauga ati niwe wikite maundu maya umuthi tukenete tondu nuona twina bunge othe akirima kana ni kuria Embu kana ni guku Kirinyaga kana ni Murang'a kana ni Nyeri kana ni Nyandarua ithuothe ni tunyitanite ni getha riri mambura meragwo rimwe mehaga makirika ithuĩ ni tukwenda itena riri ritigarite ria mwaka umwe tutigirire maundu maria president Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta atwirire ni makinyanira na tukenete tondu barabara eno icenjetie ikarehe utonga munene guku gwitu ithuĩ no kuruhia na tugacokeria thirikari ya Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho twina atongoria aingi muno na nitugukorwo tukiaraniria nao ni undu wa mohoro maria megukorwo makirumirira na handu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabiru kuma guku kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinothia gucokeria mwaro. Ngatho cia mwanya thengi muno Victor Kinothia ni gutumenyithia uria mihango iyo irathi na mbere na Victor Kinothia na tutararia atongoria acio ni megucoka maikuru kiginyo kuria kaunti-ini ya Nyeri kuria mekuruguria barabara ingi itiganite ntuko twikumenyithia mihango iyo uria igutamba